huria ni tuhata, nunga sahat hita, tuminggu pesta perningotan ari hasasaur ni tod di parbadia. Hasasaut ni hata ni Tuhan Yesus doi, adorang somanaik ibana tu banua gijang, ay di dokdo. Ulimuna doi, ialaho ahu. Ait solao ahu, dang naro pangodiani manopot hamu. Alai anggolao ahu, suruok kudo ibana tuhamu. Yohanes 10 ayat 7. Todi perbadiaido nama jou jalapahoton parsauran niaka na porsea ima naginoaran huria. Todi perbadiaido nang mangajari hita mangatusi lomoni rohani debata. Alani hupasahat hami matuhamu selamat hari Pentakosta ma dihamu saluhutna. Selamat hari Pentakosta manang dihamu. Di pesta parjolo parningotan hasasaur nito di perbadia sadarion, ditogu-togu dohita asa mangolu di bagasan toddi ni debata. Di dok Tuhan Yesus, ahudo dalani hasitongan dohot hangoluan. Alani tu ibana dohita marguru, jala di bagasan ibana dohita mardalan di hasitonganna. Ale ton di perbadia, sai songgopi mahamion, Rohani makadia lama muji hotok tong. Atong hita akka na pinarhamaul ni Jehovah, jala natotong masihol di asini rohana, beta mahita marsoba lahu mamuji dohot pasangapon tuhata. Ro mahita marolopolop tujolona, marede mahita sian bukuede nomor 102 dohot ayat sada dohot 2. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehovah. Lehonokku Tuhamu rohanay baru, dohot toddi nay baru tubagasan ate-ate muna. Jalaw satokku roha batu sian daging muna. Jala lehonokku Tuhamu roha namar pakilalaan. Jalalehonokku toddiku tu bagasan ate-ate muna ahu do mabahesa asa marparange hamu di bagasan akka patikku akka uhuppu pe radotanan muna jala patupau muna do. Haleluya.
Ale Tuhan debata amanami, hodo madongani jala mengajari rohani akan aporsea di hatam, marhite-hite tod di perbadia. Saibuhai ma rohanami, asa ture parrohon nami, marhite-hite tod dimi. Asa totong dame rohanami makalason hagugoon nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mared dehita buku ede nomor 105 ayat sada. Tangihon hamuma patik ni debata di pesta perningotan hasasaur nito di perbadia sadarion. Iman datar surat di Galatia 5 ayat 25 sahat ro di 26. Ia dung di pangulutod di ihita taparangehon matod di i. Unang matayahi hasangapon narumar. Unang masyasapan manang masilatean. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata laho mangulahosa. Ale Tuhan debata, sai pargogoy mahami, mangulahon na humbar kepatikmi. Amin. Mared dehita buku ede nomor 104 ayat sada dohot 2. Tatopo tima dosata tua dopan di debata martangi yang mahita.
Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Di pesta parningotan hasasaur nito di perbadia sadarion, rodo hami tuadopanmu manopoti dosa nami. Nunga di joho hami asa mangolu di bagasan toddi, jalamar parange marguru tutoddi. Alai, say talpedo ngolu nami marparange marguru tu daging, mangulu hisap-hisap ni daging, dohot sakap naroa namaralo tutoddimi. Ale Tuhan, asima roham di hami, paling baru rohanami, asamu baroha doho pangarau nami, marhite-hite tondi. Di johodo hami tu parsauran ni ihot ni holongmu, lao pasauton hasadaun ni roha dohot paralealeon di tongat ni huria masyarakat nang bangso nami. Alai say olo do pemian late hosom ni roha elat teal dohot pangisahion di diri nami. Holan makarikoton diri sadiri dohot marhasangapon narumar. Ale Tuhan, pargogoi mahami, asa songon parohauni Kristus Yesus parohon nami. Lehon matu hami toddim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai asa hot rohanami marhapursiaon, laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho, gabi pelian na mangulu, jalan na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata, taringo tu hasesaan ni dosata. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangolosim songonobun, jala songon obun manorop akka dosam. Saimulak maho tuau, ayahu do si paluaho. Hasangapon mah di debata na digijang. Amen. Maredehita buku de nomor 475 ayat sada. Hata ni debata turpuk diari mingguon iman natar surat di Yohanes pitu ayat 37 saha rodi 30 a. Songonon mahatana. Dungi di hari pesta na parpudi na sumangapi jong ma Jesus disi di pagogo maswarana madok molo adong na mawas tua huma ibana ro minum. Songonon didok surati akka batang ay na manguludo mabaor siya cianau. Alai taringo tuto di ido di dok hatodeng. Ima si jaloon niakka nagabe porsea di ibana. Ima sahatna martua do akka na tumangihon hatani debata jalana upiopsa. Amen. Maredehita bukede nomor 490 sada ayat sada dohot 2. Oh
porsiautai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rak mahita maddok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na saha tu dosan natu mapalangi dohot tanoon. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di parbadia andorang soha hubuhan. Ido tuhatta natu mau na bernit di pangumuman ni Silatus na mate terpajal lo ibana di hau pinar silang na tuat tubano toru dumitanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangolu do na mate. Au porsea di ton di perbadia jala adong sada huria na badia huria hatau panihalak Kristen akka na badia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate dohot dihanguluan na surasuda. Amin. Tabigema titing namasa di huriatta. Shalom. Tabigi majo songo tabahati ting ni huriata manang warta jemaat di Minggu Pentakosta 5 Juni tahun 2022. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, para halado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian Minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dalam minggu ini tanggal 30 Mei sampai dengan 5 Juni 2022 kami ucapkan selamat ulang tahun. Kasih dan kuasa Roh Kudus menguatkan iman dan pengharapan kita kepadanya. Bagi yang menjalani perawatan sakit dan pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan. Ai musa pe akadolok jala humutal akarobian alai anggo asiasiku nasotupa musat siako jala badan sian hadameoku nasotupa humordit ninna Jahoba siasiho. Sebab biarpun gunung-gunung beranjak dan bukit-bukit bergoyang, tetapi kasih setiaku tidak akan beranjak daripadamu dan perjanjian damaiku tidak akan bergoyang. Firman Tuhan yang mengasihi engkau. Yesaya 54 ayat 10. Namaragam, naparjolo. Pesta parningotan are hasasaor nito di perbadia manang Pentakosta. Di mingguta sadarion sah mahita tu pesta parningotan are hasasaor nito di perbadia manang Pentakosta. Selamat hari Pentakosta madihita saluhuna. Peleata 2A dong sipul jamita pasahato tamai tu ulaun perbaritaon nauli manang seding HKBP jala di hari Senin tanggal 6 Juni tahun 2022 ima Pentakosta paduahon marminggu dohita songon nasomal masuk pukul 10 sia 00 wib napaduahon hapar haladoon hobar tu panatapan ni huriata di kebutuhan ni parhobas partohonan di tonga-tonga ni huriata khususnya di lingkungan WIK 10 sia kali sari opat. Dung jolo dihatai ruas ni huriata na adong di tonga-tonga ni WIK 10 sia na di hari Rabu tanggal 25 Mei 2022 jalanunga ditolopi di sermon parhalado na di hari Selasa tanggal 31 Mei 2022 marhite titingon pinabotohom matuhita saluhukna mamukka minggu sadarion 5 Juni tahun 2022 gabe situa ma di tonga-tonga ni huriata situa David Silitonga inatai Magda Aryani Boru Tabunan alamat nasida di Jalajaha nomor 71 A Kalisari WEK 10 sia Kalisari opat. Sai di pargogo itu hatta manasida di partikian orientasi napinamasa ni huriata dohot mangulahon ulaon hapar haladoon hobar tutiki naong ni haturhon ni huriata HKBP.
Napatuluhon, maka tidakon haporseaon marsangka-sangka. Di mingguta sadarion di parmingguo 10.00 WIB di patu pahuriata do pakobasion maka tidakon haporseaon marsangka-sangka tu sahalak naposo ima Regina Abigail Jade Kalista Siburian sian Sada sian gereja Katolik. Napaupaton padidion da badia. Di hari Minggu tanggal 12 Juni tahun 2022 naroon di parmingguon pukul 30 WIB di sakapi huriata do patu pahon pakobasion padidion da badia tuaka poso-poso ianakon di huriata. Do mutusi sinigul homma tu sude nato aras ni akka dana naing majalo padidion da badiai asarobema madohoti perguruan ni natoras hari Rabu tanggal 8 doho Jumat tanggal 10 Juni tahun 2022 pukul 10.00 WIB manang sore di aula di acara perguruan dan pola dibuan akayanakon nanaing tardiri taingot bema na parjolo opa sada natoras tidak dana nanaing tardiri ima na langsung ro madaftarhon manang pasuraton guar tidak danaki sekaligus madohoti perguruan di tiki naong tinotopon ima di hari Rabu dohot hari Jumat opa dua si paradeon manang si pasahaton tu sekretaris huria na parjolo surat pengantar sian situawek na paduahon fotokopi akte lahir manang surat lahir 1 lembar na patuluhon buku ripe manang kartu ruas obat tolu na manopang manang naro sian huria na asing denggamma dibuan surat keterangan sian huria harorona na ditadatangan ni ulun huria napa limahon titing marbagas naing majalo pasu-pasu marbagas manang hori pema titing parjolo Rudi Halomoan Situmorang anak ni Amang Barita Situmorang tubuh ni Inang Magda Borussia Turi alamat Jalan Beli Gang Mekar Opat Walu Kapung Asam Huria HKBP Cijantung dohot oroana Rut Mana Siat Turi boru ni Amang Wilfred Siat Turi tubuh ni Inang Menni boru Simanulang alamat Jalan Toba Nauli Sidikalang Huria HKI Resort khusus Sidikalang pamasuk-masuon di hari Jumat tanggal 10 Juni 2022 di HKBP Cijantung masuk pukul 00 WIB napaonopon partangyangan wek domu tu parningotan ari hasasaur nito di perbadia partangyangan wek di hari Kamis tanggal 10 Juni 2022 maso majo Jala Udutata Mamuse tu hari Kamis tanggal 16 Juni tahun 2022. Napa pituhon tahun hasadaon niroha manang kesehatian. Hobar tu pangaradiota di pesta tahun kesehatian tahun 2022 na pinadomu dohot pesta gotilon huria domu tusi di parmingguon sadarion pukul 6.30 pukul 30 dohot pukul 10.00 WIB dung sipul titingon begiota ma panorangion sian panitia napa waluhon celengan pesta gotilon huria manang kesehatian na di hari Minggu na salpu nunga di patu pahuriata pasaha celengan tuhuru ruas ni huria na pinasaha ni paditaresot secara simbolik manguduti ulaon pakubasioni marhite titingon sinosohom matusude ruas ni huria asa tajalobe ma celengan sian situa na adong di wetabe jala taisi bema di bagasan las niroha ima sian patumonaan ni sidahanota siganupari khusus tu ruas nadong di wek persirahan celengan boima di jalo sian sekretaris huria napasiahon himbauan protokol kesehatan atipe naong dipatupa akka pelonggaran ni ragam ni kegiatan totong do sosohonon tuhita ganup asa toto majagahon protokol kesehatan ima sebelum memasuki ruang ibadah mencuci tangan dengan sabun mengukur suhu tubuh dan selama mengikuti ibadah tetap memakai masker napa sapuluhon ruas parguru maka tidakon haporseaon marsangka-sangka mamuka di minggu sadarion gabe ruas parguru maka tidakon haporseaon marsangka-sangka ma Nia Septiani naro sian ugamo silom alamat nasida di Jalan Batu Sari 2 RT 12 RW 2 Kelurahan Batu Ampar 10 sada ruas parguru manopoti mulak tuhuria mamuka minggu sadarion
gabe ruas parguru manopoti mulak tuhuriama keluarga Jenrico Mangapul Silalahi Inatai Lucy Veronica Boru Hutahuruk alamat Nasida Asrama Brikip Sada RT 00 Sada RW 08 Pekayon Wik 10 Sia Kalisari Opat 12 ruas Namoding Nunga Jumolo Marujungolo ni Amata Wagner Sihombing umur 70 tahun sinoduk ni Inang B Boru Siaturi modding di hari Rabu tanggal 1 Juni tahun 2022 alamat Jalan Haji Baping nomor 85 Ciracas Wek 16 Poncol 2 Jalan Laos di Badahot di Bonapasogit Litong Nihuta Nahi Nuhubasan Nihuriat HKBP Lobu 2 Litong Nihuta Saitu Bubima terapul keluarga Nadi Bagasan Habut Nirohai Songoni matiting na masa di tonga-tonga ni Huriata di bagasan na sa mingguon akatiting na asing boy mata jaha di lembarat titing na adong di tanga tabe sai di pasu-pasu di batama hita di saluhut parangumilitan ni ngoluta. Shalom. Horas mga dihita na sa Huria. Dihamu ama nami nang ina nami ianakon nami lasongonima dihamu ama ina nami dongar parhalado lumobima dihamu ama nami padita nami di sojong tong dohamin naing sian panitia tahun hasadaw ni roha manang tahun kesehatian ima manguduti panorangiyo dia kegiatan-kegiatan naung pinamasa di tonga-tonga ni Huriata marhite panitia kegiatan naung terlaksana dohot na lagi di patupa akka perlombaan darope na tanggal 30 April 2022 di patupa Huriata marhite panitia tahun hasadan ni rohado ima gerak jalan na paduahon di tanggal 1 Mei 2022 di patupa Huriata do marhite panitia tahun hasadaw ni roha ima namamasang dasi na mangihut di tanggal 8 Mei 2022 di patupa Huriata do marhite panitia tahun hasadaw ni roha ima donor darah mulai temari tuhata pola do 142 halak na mamilihon waktuna dohod naro di kegiatan ini na mangihut tanggal 15 Mei 2022 di patupa Huriata do marhite panitia tahun hasadaw ni roha ima marmakeup alai dang pakai kaca langsung ini mamuse di patupado dibuka sana sadari ima master chef manang mangalok pak di tanggal 22 Mei 2022 di patupa Huriata dotong ima kegiatan namardok hata mardala do denggan di hamuna manami nanami di naung mardapot kegiatan ini mulai tanggal 20 Mei 2022 laos urutan ni Huriata marhite panitia do pemuse ima
di kegiatan-kegiatan olahraga, baik poli, songoni tenis meja, doho catur, na lagi bertanding dope satu tikion. Jala diuduti huriata do marhite panitia, ima di penjualan pin, dohot kaus tahun hasadaun niroha di tahun 2022 naung tawari di gijang nakinong. Dihamu amanami nanami, jala disakapi huriata do, puncak perayaan tahun kesehatan dohot pesta kotilon di 2022. Jala marhite panorangion naung husura kami dihamuna amanami pasadaon nama ima di tanggal 2 Oktober 2022. Jala hobar tu titing tanah kenong dihamuna kama ngakainang pendelegasian di Celengan Tuganu Poek ima na manguruti di naong tapatu pa di tonga-tonga di huriata di hari Minggu nasalpu di prosesi Celengan. Jala nunga di pasahat panitia marhite aka hala amata inata situa nadong di wektabe marhite Celengani dihamuna kamanginang taingok ma manunggulhon aka situata manang majalo asabunya terdelegasi Celengani unang pola be berlarut-larut marpangido dohami di tonga-tongata talumowi masong di panorangio dia pala di tikion dang buin yan nabalga nanggo pala itoruna dang buin yan sinomor 3 nanggo pala sinomor 4 nan yang dohonon nami amanginang mulak kalugamin yan tapapuli may unang apalay tabayan yan tu Celengan molodung saat hita ka Celengani ima sautik nabuy suara honon nami natotu ikon responota dero denggan asabuha di sakapi huriat tadi marhite panitia nang pakeotay songon nang jujuk tabigi nang paulihon ima kamar madita na hurang pas keberadaan na di jolo manang di kiri kanan ni Bagas Joro manang huriat taun jala huriata idon nang mamilit songod dia manong nanang posisionota kamar badi baik tu pihak wanita baik nang tuaka bawape asal wilayah nyan imana nang situ pahata dihamuna manami nanami molo tadok muse mula hulak keluar hita sesiamunon dosen habirang tala pitu ni toilet teh sipata hurang pas dero roha marhite manyan asa ria mahite hita manupahi dia kegiatan di tonga-tonga ni pakkobasion ni huriata lasong ni do muse sasonon nami dihamuna amanami nanami molotung pedo dia kegiatan olahraga na maragami tong marohita pariburhon asa mardameson tong rohata laho mangisi tahun kesehatan di 2022 naung tahalason na sedang berjalan ima di tagam rohanami jalan na dapot do nama situpahan asa tutuhay daan ima tahun hasadaon di roha di tahun kesehatan mardamesonak kita molotung peta bolus pandemik 2 tahun lubi hurang lubi alay neng ujiota mahita rupani ditogihon hatani debata ditogihon tahun kesehatan ditogihon huriata neng udutata aka parsaoran nauli lumubi ma di kegiatan namar dabot dope saha di naung tomuhitan naung musem di pesta pudak ima di tanggal 2 Oktober
2022. Tuhan teman dengan hita dalam ardiba dekat maka rezeki dalata maka mulatehon dalata marupahi kegiatan-kegiatan namar kami. Sok ni masauti na boy suara namin dong atong atta. Horas mau lihat ma dihita sa na butima. Marede hita sian bukwede nomor 107 ayat sada huhut papungu pelian kantong sada A sada B. Bersama
kami ni debatana sumurung sian saluhu na roha imana mangaramuti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhantai. Amin. Horas marita saluna. Selamat hari Pentakoste madita. Huria na pinasupasu ni Tuhata, huria na marpesta di parningotan di haroroni to di parbadiai. Hata ni debata di pestata di Arianon, diene do sian surat ni Apostol Paulus na tuhuria Rom. Biduna pawaluhon na mamuka senat walu tolhas Rodi ayat 10 sada. Rom bidualu ayat 2 sahat Rodi ayat 10 sada. Tapayutihu ma kamanginang. Alai dang tarhalomo hode bata akka parroha daging. Alayang gohamu dang be di bagasat dagingi. Di bagasat todi do molo tung tututo di ni debata maringana di bagasan hamu alai molo soto di ni Kristus di jolma dan Kristus napuna ibana alai molo Kristus di bagasa kamu mangulu do toddi alani hati goran nang pemate pamatang alani dosai. Alai molo maringana di bagasa kamu todi ni nama nungguli Yesus sian namate sadok pangulun iba nama naung manungguli Kristus Yesus i manang pamatang muna namatei hinorhon ni todina nama ngingani hamu ido saat niturpuki ukak marohata kamanginang majaha ayat 10 sada. Tahu kak ma rak mahita majahasa. Alai molo maringana di bagasa kamu todini nama nungguli Yesus yang namate sadok pangulun ibana naung manungguli Kristus Yesusi ma nang pamatang muna namatei hinorhon di todina namangingani hamu. Mulia tema di hurian itu hatta. Amok kadungan posdorohara pertanyaan dohitan na di hari Kamis. Bope marhite live streaming. Ta begido marhite jamita pertanyaan ni sungguh dia ma Tuhatta Yesus na hurang setuju tuaka ritual nagabe holak kasomala sabing nasoma pakorkon di bagasan ngulu ibadah yang tak berdampak dalam kehidupan sehari-hari. Hidupan natakas dipicang tuhatai nasidah mokadungan pola rumat cegugu didok suara ni Tuhatta Yesus tu nasidah molo adung na mawas tuau maibana rominum. Ala dipatupa nasida ritual, dibuat nasida aek sa siloam, dipiakom may tumisbah na dibagas coroi. Songo simbol parningotan debata na marmudu-mudu nasida na mardala di parhorsihani. Mardalani ngulu na dibagasan parhorsihani, radido aek inumon nasida asa mangulu nasida. Mukadonga sa porsiaon mulu mada budui holak kasomalan sotung dogabe tupa akka ibadah yang kehilangan jiwa akka pertangyangon naso martoddi akka permingguon naso martoddi berlangsung begitu saja tanpa makna dan tanpa berdampak di dalam kehidupan. Anggona no porsia dua mula-mula kita siap para minggu non herapak kilalata tarpasu-pasu. Kolubang saya sudah dosa.
Amin. Ido molo di partang atai hubuka do Bukit Deta nomor 517 ayat 2 menungguli hita saluna budura kamanginang taulakin nang penong pinasa di partangyangan jalara ngatai huton di live streaming na pinatupa ni huriata. Alay na totong naik manungguli paingotok kita saluhuna edeon. Tardiri do nasida ringgas marminggu be marupa hadaulatun nasida sasudi alai tungdau rohana daksai dosanai Tuhan na dang digolom nang pakokop nai. Bayangkan akamanginang betapa sia-sianya sayang nai halu jautai romar minggu partangyangan alai dang sai sudi dusata jala dang ta hilala pakokopon ni Tuhani di bagasan mulut taganupari sahera nasori hokop Tuhani hita digahagaliot tai hapi radidu ibana makokop sudi hagaliot ta nasa napasoratok kita bakat didok takas dua mekadonga sahapor siaon ibana do mamorsan saluhuna disilangi jala sahali dui masa dak pola mula hulak alai sahali dui rodi saliling-lilingna asanang di bagasa tikiot ditogihok kita makilala pabua memang saido dosata sesa dosa luhuna idu banero edde ni akan aporsiai dak pola ala ni dosam ubain na sudat bongot tuntas sudi dosate nuaing los ditogiot do kita bohado mabay ngoluon membuat hidup lebih hidup ni naik lani coba akamanginang bayako kita maju nguluni halak karyawan misal nama dang nama napatoruhon aka uleo kami dison alai heado tabayak nguluni halak karizuna hula songno tiap hari terus songno hula songno menunggu bel istirahat untuk makan baru mula muse tok songoni mana kolam mabes songno mana na pabrik rokoi kan hula songoni terus datang pagi-pagi itu saja kerjanya terus. Istirahat makan bunyi bel lanjut lagi hanya seperti itu saban hari. Molo pala do medebui mana tu apatisme hidup ayah hadu ngulukon. La isi mengulo saron na pacius ola songono terus karejokku. Jalanang pola holani boy do nang pedenggat jabatan ni halak ulau nai perasaan di mana hampa sia-sia. Aladang arong disi gairah karena tujuan do manatap dau tujolo hobar tu sakak ni debata au sai porsea do jale konamet tonot tadi ngulutau nak kamang inang sedang dalam penyelenggaraan Allah providensia dei hobar tu sakak ni debata ngulukku ngulumuna hobar tu sakak ni debata jalanong gu tujuan ni debata ubenarok kita di Portibion. Ada rencana Allah atas pemberian hidup geberok kita di tanah on. Alania mo kadonga sa porsiaw ditugu minggu sedario parningotan nito di perbedion bagaimana hati hidup kita dipenuhi oleh kuasa roh Tuhan yang memberikan kita hidup. Mangaleo dihita ngulu nasasitongna sehingga tidak kehilangan makna, tidak kehilangan arah, tidak kehilangan tujuan kita di bagasan ngulut tahun. Mukadonga sa porsiaon dipicang apostol Paulus do pangalaho na madabu tu moralitas. Pengkultusan moral na sehira na kolam marsitutu mabayan tetapi itu tidak lahir dari jiwa. Dang marharuan isian haporsiaon do pakilalaan.
Idahamu maka manginang salilik so adong di bagasan ngulut tahun, di roha perbagasat tahun, tod di namangula, segala sesuatu itu dilakukan dalam terpaksa. Terus na dapat tahu nak kirupani hutakut dangi, upanok noti hita, unang maapala lugam-lugami hina. Songon narong go songon inakikan. Po asa pola sahatu si. Mungkin songoni pakilalata. Tapi kalau kita melihat tujuan nanang nisakapan ni huriatta, bauna pola dipasingot kita. Sianau may sada. Torido rupani. Dan kita ya kamangina. Dan arok sekit setonga-tonga ni hitaon na bui mangaliw na pala sada misalna toilet nai misalna masuk. Dari 1.500 kakak, itu saya pikir bukan hal yang sulit. Tetapi kalau dia merasa hal itu bukan diberikan kepada Tuhan, maul-dui. Ang mangalit tu solma, isi upad dito siyo bingo benalialiano tu so. Isi ukoro para gabi yung mga turaw. Tetapi begitu kita tiba kepada esensi yang sesungguhnya, parhuriau nasasitonga na pinangulu ni todi, segala yang kita lakukan di sini mengarah kepada Kristus. Di bagasan Kristus. Mamereng tu Kristusi. Itu nakina mo kadunga sa porsiyaon. Salilik so diingani, mododak tayo lalaro pa ni, beko kamu majwa kenang, mulu sumar minggun noni amatta, doko kamu matu amang dijabu, pae dada au binaing na mangului, alai Kristus nama mangulu di bagasanau. Luar biasa. Benarkah seperti firman Tuhan Galatia 2:22, dada au binaing na mangului? Manaksong nyalani durupani, to disediru narono aing. Nasabona ni hawido, nasediru naro, nasonggobon, isedo hamu naro, inato. Itu kan. Dia zona ni urai, kan. Sia dia doho naro, ina. Si minik muduao, kan. Ajujuk naik songnya makadong asapor siaun. Maka tatay hamid amang padita resokta dalam di suatu diskusi. Ay sebetulnya nazulu di halak batak dan ngarok pola say hagiok na mabaynak kasimin di bona pasugitin na. Dupe roak kana nasa parserahani gabi masa ma mernibi halahanga marbatal betu ya hamila sesongonon nina. Ujunga berlumba-lumba matto. Berlumba-lumba mama besimin nyopuna satu patungna. Itu horun ya songono ganting-ganting halak mata najulu naraku di sipata. Baga patungi kan luar biasa. Nah kembali amu kamanginang kembali kepada tujuan oleh karena Kristus alani Tuhani. Jala porsia dua anak kinak kamanginang sebelum kita tiba di gereja ini dari rumah pun kita sudah bersiap-siap. Piga mahitan no yang kenang nakin. Kalau saat di gereja ini torsongon nailopi tangan na. Maduk mo lihat Tuhan. Nungaroau. Romaho tuau. Asa benar-benar kita bertemu. Perjumpaan. Pajupak kita do debata. Pajupak kita do debata. Na panguluhuni. Molo di bagasan kita nama dok nak kidada au bena mangului Kristus nama. Kristus nama mangulu. Ia mangulu piano yang di bagasan daging, mangulu di bagasan hapor siaut di Kristus. Hidup di dalam iman. Oleh karena iman. Semuanya oleh karena iman. Sudah na pinamalum ni Tuhan tajisi buai dok nak kenang akamang buai dok Tuhani. Hapor siya umido, baluaw ko. Ay molorope hita rupani donot tama, semuanya ini karena iman. Masuk piau tu punga paredianon,
halani hapor siau nidu. Beko kamu mazunuaing molopala adong masuk tu sada punguan au mahua iba asarong mamereng. Iya kan? Masuk maiba tarhilala do STM nai, iya kan? Tarhilala arisan nai. Mulu pala songonido pikirat tamburju marminggu, alangkah sia-sianya. Karena setiap orang yang tidak hidup di dalam Kristus, firman Tuhan, hatani di batama dok dison. Ay saliling roha daging hidupe daktarulahuni nadingkan. Jala ayat onomi di dok ay hamatiat do harohaun di daging. Alay hanguluan jala hadami do anggo harohaun di todi. Hamu suo do pak debata do harohaun di daging. Dangolo uduki di pati ni debata. Ay daktar bahisa. Hulaki majaha alinia perpudi nakidia bituyak kamanginang. Dangolo uduki di pati ni debata. Ay daktar bahisa. Segala sesuatu yang diperintahkan oleh firman Tuhan itu menjadi hal yang sulit. Alanya hadak tersurat. Mulai dok kata ni debata. Dan tersurat di batu be. Nina. Alay tersurat di roha. Ya kan? Aina tabangido tuak kaya nakotai do raka manginang. Dang dohonot tabi tidak danahi mersu. Capek muluk babak ngomong sama kamu. Berdarah muluk mama. Kat cenderung sonido kita kan. Enggak ngerti, bebal. HP molo tersurat do di rohana. Boton nyodo mabay songon na. Nido nipati palimahuni. Lapatan naik. Dan jadi parot tarimas nasida. Siolo ado nasida. Jala si subuh todo rohana. Hiado di subuh akadat danahi kita kamanginang di jabu. Manang na perlu do pakai nasat tersong dari pemaja-maja. Iya kan? Tersong ni dapon mahe, na tersong ni dapon. Ngahubo to masukmu. Alangkah bahagianya setiap orang tua misalnya moloroda danak. Gak mesti dibilang. Dak pola saya dihatai be, dak pola kusai. Lagi mesti merdongan hatu. Haci durati kamanginang. Awas alwatu denahi ulu do tangi sau. Mesti di sia bunian. Saya ubayakon haci nih. Lahir dari pemahaman dan pengertian. Dia dapat tidak kamanginang didok kata ni debata. Molo di bagasa kita todi. Iru nakinak kamanginang. Benau pangido tajaha rap majahi ta isa pulsede. Todi na panguluo Kristusi. Dan jika roh dia yang telah membangkitkan Yesus dari antara orang mati diam di dalam kamu, maka ia yang telah membangkitkan Kristus Yesus dari antara orang mati akan menghidupkan juga tubuhmu yang fana itu oleh rohnya yang diam di dalam kamu. Gabibana rumah baik kita mengulu. Seperti yang dilakukan kepada Kristus. Pangulu kita. Menghidupkan kita, menggairahkan kita, memberikan semangat. Bahkan didok di sesa dosa ku ganupari. Ditogu-togu duau ganupari. Beko kamu maju sa pedok kon tuatai unang mabir kamu manangaha di suku tuamu. Ini tuatai jus. Ay dinasangobasi ezereni todii duham. Todii. Maka ketika hari pencurahan Roh Kudus, penjala ikan, pemungut cukai menjadi orang-orang yang sangat berhikmah luar biasa. Tadinya mereka takut, berbiar. Mamereng jol mabiar. Petrus ketika bicara kepada Tuhan Yesus, ayo kau ibana, siap Tuhan. Penjara petahu, mati pe Tuhan siap dulu toina. Api olah roh anak buru madu, ay sedesen nasida don. Ada ngawi, pengecut. Ini Petrus temperamental, sebentar-sebentar meledak, cabut pedang, itapuli mana pinggul si Maltus.
Ini dia, tapi begitu roh Tuhan, hola roto dini perbadiai dicurahkan tu ibana, dirubah totalitas kehidupannya. Hidup baru di dalam Kristus. Dia menjadi berani. Dan dia juga punya kuasa. Melum napapangi di baini-bana. Dia menjadi seorang pemimpin gereja. Di atas ojahanodo marsugo peakonokku, padirioku huriaku, ninna Tuhani. Iya, Petrus yang dahulu. Taingok dok kamanginanga di ulau si Petrus begitu Tuhan Yesus mati. Apa yang dia lakukan? Mula tu majalah deke. Kembali ke habitatnya. Hidup ini dapat Tuhan Yesus nasida. Adong dapat tamu anak. Dah adong nina atok sapat tomma. Dapat masa dia 150 ekor holan nebelga-belga. Sejauh dia mengikuti pikirannya rohana sabing sia-sialah usaha yang dia lakukan. Saborong imana kasih banedang arong nang gosa dapokna. Tetapi begitu firman Tuhan madok tebarkan ke sebelah kanan. Yang terjadi apa? Hasil di luar dugaan 153. Holan nebelga-belga. Itu redaksi nihatani debata. Holan nebelga-belga 150. Dan arong disirupani icor dapot. Alena belga sudi. Mangiyutuk katani debata. Hola dioloi hatani Tuhan Yesusi 150 tul. Sia-sia do molo holan sian hadirionna. Todina pangoluo Kristusi. Roh yang menghidupkan Kristus juga akan menghidupkan kita manginang. Iruna taulahu di bagasa tikio merubah kita. Jadi dang adong bimindir rakana porsea. Buah benokui. Enak kita bina mangula. Roh Tuhan yang menghidupkan. Mangodiho todi pangodian. Jala salilik so marroha daging doi tanakin nani dok ni patiki. Urasa ngatibu ngasai di bagasar rohamu. Digat dudohonon yamang pad di tahun gelete limai. Naruhat taruhat yak kamanginang. Salilik kita holam mangula ngulu pardagingoni nakin takas do. Ucamat yak kamanginang. Nya di gelete limau. Di Galatia 5 salilik kita miad di ngulu pardaging marwa dagik sude dido dison amok kadunga sa porsiaon alai tadabdu parulaun di dagingi ima parmainanon hahudaron pargadobuson hasi pelebeguon haretuon parmusuh-musuhon parbeda-bedaon pangiburuon rimas-rimas pargutu-gutuon perselisian partahitahion bunuh-bunuh parmabuhon haurmuson dotak kana sumatusi luar biasa. Beko kamu maju nang mularong Jepang itong-atongan ni huria sunguni. Ati kamanginak. Gereja kita sekarang amanginang rentan berkonflik. Sangat rentan. Ibarat tidak mengula bihata ini naruhan. Masa katanya pajong-jong hati gora di tengah-tengah di huria melakukan yang namanya apa? Marsilo tahan kan. Namar Tuhan dunang manang marsiat Tuhan. Gabi marsiat Tuhan di gereja. Apa yang marsiat Tuhan do kan? Tapi gabi marsiat Tuhan. Saya ada 2 kali yang menginang menghadapi demonstrasi. Tu kantor distrik. Ngeri. Ali situ rinne, ali ruas neburju rinne. Mereka menghujat, menghina, kata-kata kotor, penghinaan kepada gereja. Itu yang terjadi. Esongoni ulau kuria. Bahasa seragam punganinau bagakian. Ale soya seragam rohana. Anggo punganinata burju-burju. Amin. Itu tuh. Itu dah. Serap pudul hita. Apa patah-patah hudul puli. Dangarong di hita memangi. Burju-burju do itu. Songoni di duru, songoni di bagasan. Amin. Alania mo kadong asa porsiau di parbui otto di parbadiai madidok.
dihita apala di parningota di haroro nito di perbadion takas di pahingot tita akau do perbuinito di holong do las niroha dame do lebas niroha habasaron habasaun hapursiaun halabohon dohot hatomanon sudia kana toman sudia kana daulat sudia kana seret sudia kapar holong Surya kapar dame. Mulu pala songono kuria ina romo kamanginang. Kita nama berjulu panginganan di surgui. Tang madok gay berjulu mati naong. Ale gay hita do sugu penghunina. Karena roh Tuhan, jika roh Tuhan ada di dalam kita, iman akin na manugu-nugu. Dohnot tama kamanginang daktarulawi ninna hita. Hapeto di ido mangula di bagasa kita. Kita hanya menjadi media Tuhan. Media Tuhan untuk melakukan sesuai dengan rencananya. Tetapi jika Kristus ada di dalam kamu, maka tubuh memang mati karena dosa, tetapi roh adalah kehidupan oleh karena kebenaran. Todioma mabek kita mengulu kamanginang, memberikan kekuatan, kemampuan dan juga memberi hikmat. Alani apala di bagasa tikio talawasma todini Tuhani. Ale to di perbadia sai bongoti rohaki miam mai di bagasa rohata asa diho kita di sudi pardalanan ninguluta matangiang mahita muliati ali Tuhan di tatap podo hagalion nami sian hadirion nami hagalion nami hazol maun nami sai marrohadaging dohami molo sai marrohadagi kami ali Tuhan ragamak kahalumlamun hazahaton hisap-hisap do ragam niak kana sotama na sopatu namaralo to kapati mi nangpe di bagas jorom molo marwa daging dohami sai to kaparsalisian sai to ka harorangon jaladang mapakoros sa sudiak ka pertangyangon nami parminggun nami ay say marruha daging dohami alay di bagal sa tikyon nunga takas suboto hami hobar tunedo komi ay nagirgirdo ni atod di galiya daging iduban nagabi roho songgot tuhami jorom mahami Tuhan jalamian maho di bagasa kami gabi diodihot todimi mahami dihagalion dihahurangan di hawoton do disudi gabi parbisuk gabi halak na mga tusi gabi halak na marroha parholong pardame jala marhatomano mahami di sadok ngulu nami molomia do toddi nasakko atong Tuhan sayhami ma di bagasakko homa di bagasak kami marhite Tuhan Yesus Kristus amin. Amanginang hurian itu hatta tajalo mahatan itu hatta marede mahita laus tapasat mapeliata pilihan sada 2A jala 2B tupe kabaran Injil manang seding HKBP. Amen.
batang yakum ma peliata martangiang mahita. Ali de bata manami na di banua gijang. Horo haroroan ni salu sileo-leo nadinggan do nasa ulibasa na moliutus. Upa sahatami masian na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti asang parahasya kami pilihanon. Pati bulon harajaw mo di tonga-tonga di huriam doho di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite toddim. Asalam utadhami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata amanami nasotarasam dugudang ni sileo-leon mudihami. Todim na badiai dilehoko tuhami jolma sumonggopi hami naliaon. Nomargaido dilehoko tuhami jalugumodang duisian portibio doho sian pangisina sude. Onpe mauliate maruhanami jala pujion nami mahualani sudi habalgao dota mulionmu naung pinapatarmu tuhami. Salehon matod di perbadia itu huriam. Akana olo manghiuto Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asa diajari, dirajai, dipatiur, diperbadiai, jala dipatotong hamimian, dibarita naulii. Ali to diperbadia, saya pasada mahuriam na pinapungu-pungumi, asa masih jaloan. Jala masih haholongan songon akaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai. Saya sodangi jalapati rumahami. Asa hutadahami akadusa na balgado name metsipa sidingon nami. Saya buas mahomane sadusa nami. Asa lambadia jalai baru hami ganupari. Asa terbaik kami saur di bagasan huria nabadia nasa sadai. Saya dio jalapadu muhami tuamai. Asa pos rohanami madok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Saya tabay sileo-leho turia. Asalam gadda torop niya kaparbarita nauli, dohot pangajari, dohot parasiroha, na mamaritaon habalgawmu di portibion. Saya sodangi jala pasu-pasu masudi parpunguan ni halak Kriste di gereja, di parsikolan nang di bagas nabi. Asa tau nasida saur tu parpunguan sugut. Saya sungguli ma akan atarpunum, jala pargugui akan nagale. Saya songgoti ma akan aneang dohot natakang marroha. Asa ditinggalon na sida hajaton nabi. Saya parrohaya kana bujo roha. Jala puli akana marsak doho na danguli. Asa unang dirupa-rupa portibion akana manguluiho. Saya tatak manatar guguk doho na pinaburu-buru ni halak ala ni hapor siyaw di Tuhan Yesus. Saya jari nasida maralus. Jalamian maho di bagasan nasida. Saya ramoti mapikiran ni akapanggonggomi. Panguhum doho takaraja. Asa tigor uhum nasida. Jala asa dia biari nasida hari paruhuman sugut. Saya patugu hapor siyaw nami. Asa totong hingot tami nang sesa dosa nami. Jala buanon muhami Tuhan nguluan sugut. Saya sungguli pakirimon na mangulu di hami. Asa pos rohanami nang malak ke dagingon. Panguluan mudumuse. Asa masuk kami marnida debata. Ama marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alia manami dari banua gijang. Sa pinarbadia maguarm. Say Roma harajon. Say saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siapare. Se sama dosa nami songok panesa nami di dosa nidongan namar dosa Tuhan. Unang hami togion tu pangujunan. Palua mahami sian pangago.
di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasor madamena tu todim. Kami saluhut parhaladu ni huriat takewe cijantungon pasahaton selamat hari pentakostema di saddo kuria ni tuhata naro tu bagas joro madohoti parsebauta di minggu nabadia sedarion do dengan nami nama dohoti ibadah melalui ibadah live streaming di huriata sai tuhata mana masu hita saluhuna horas marita.